Achievement osiągnięty. Achievement? Nie, jeszcze. Achievement osiągnięty. Mamy ostatni dzień naszej wyprawy. O, jak fajnie. Mieliśmy bardzo ogromne szczęście, że mogliśmy tu spać sobie w przyczepce. A ja się czuję strasznie przeziębiona. Zmęczona, wykończona. Zmęczona, no bo się w sumie nie wyspałam też. Mamy też ogromne szczęście, że jest jednak bezpośredni autobus stąd. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Co? Jastrzębie. Jastrzębie, Nie? w Jarosławcu. Jarosławiec. Jarosławiec. Z Jarosławca bezpośrednio do Ustki jest autobus. Więc my już na niego idziemy szybko. Ej, tu są jeszcze słuchawki. I zobaczcie, jakie fajne łoże mieliśmy dzięki temu. Jak mięciutko. I jeszcze nasze śpiwory. Ojej, jak fajnie. Fajnie. Także ja jestem bardzo wdzięczna, że mieliśmy taką okazję. Później jak się dowiem, to powiem jeszcze, jaki to był ośrodek, bo polecam. Naprawdę bardzo miła pani. Znaczy ośrodek, pole namiotowe. Camping, coś takiego. Dobra, my idziemy, bo się spóźnimy jeszcze na autobus i będziemy musieli kombinować. Jej, ogarnięty. Gratulacje. Widzicie tych dzieciaków? Mam takie obawy, że oni będą jechać tym autobusem, że masakra. Osobne spojrzenie na latarnię. Z tej strony ładnie wygląda. A tu jest jakaś fontanna. Muszę wam pokazać jej kolor tej wody, bo wygląda okropnie. Ktoś tu po prostu nasikał. O, nie widać tego koloru. Jest po prostu totalnie żółty. Nic nie jest napisane po prostu. Ten wysiłek na twarzy. Jesteśmy właśnie w drodze do Człupina, znaczy do latarni w Człupinie. Może od początku. Byliśmy w Ustce najpierw, nie w Ustce, w Jarosławcu. W Jarosławcu poszliśmy na autobus do Ustki, który chyba nie przyjechał, ewentualnie się spóźniał, ale jechał autobus akurat do Słupska, więc pojechaliśmy do Słupska. Ile tu muchla. Pojechaliśmy do Słupska. Ze Słupska pojechaliśmy do Człupina autobusem, ale ten autobus nie jedzie do Człupina. On jedzie do jakiejś miejscowości pod Człupinem i teraz 2 km trzeba iść pieszo do samego Człupina, później tam jeszcze do latarni. Co to kuźwa lata? Co to jest? Ignoruj to i po prostu chodź. To idziemy dalej. Dobrze. Tam. Nie wiem, czy to widać, ale i z jednej strony, i z drugiej strony idzie do nas deszcz. Prawdopodobnie nas to złapie. Chyba się zbliżamy, coś tam jest. Park Narodowy. Jej, będę w Parku Narodowym! Nie wiedziałam. Teren monitorowany. No ciekawe. Na drzewach kamery chyba. O, jak ładnie. Tam jakaś tabliczka w wodzie. O kurde, ty tego jeszcze nie widzisz, ale ty to zaraz zobaczysz. Jak to zobaczysz, to będziesz w szoku. Co? Jak musisz wejść do tej latarni? Trzeba wejść po schodach, nie? Ona jest na górce? Ona jest na górce. I to są schody. O kuźwa, widzę je. O Jezu. O mój Boże. Nie. Deszcz pada już. To nie jest tylko deszcz. To jest burza. Jest to najgorsze? W lesie. O no. Trzeba szybko tam wejść. Szybko tam wejść, no. Powodzenia. Ciekawe ile ich jest, co? Tu już Myślę, że tak bokiem sobie idziesz. Dobra, zobaczymy jak będzie na górze. Takie fajne, powykrzywiane drzewa. Nie wiem, czy to widać.
Dobra, chyba zapomniałam, że burza była. Właśnie mi się przypomniało. Idziemy jeszcze dalej. Chyba. Burza nas goni. Ciemno tam. W sumie schowanie się na latarni to też nie jest dobry pomysł. To jest najwyższa? By była zamknięta, jest? nie? To by była zamknięta, ja Byłoby zamknięta. hlasuje dziwnie. 84 schody, co ty robisz? Nie wiem, Pani ma awarię, prądu nie ma na latarni. Zobacz ile stąd Się boję tej burzy, co tam idzie, wiesz? Prądu nie ma, to znaczy, że dobra burza idzie. I po ciemku szliśmy z Tak. latarkami. Latarni. Nic nie widać. Ja się chowam, ja się Czyli boję. najciemniej jest w latarni, pamiętaj. Ja się boję. Czego się boisz? Zrobimy kółeczko tylko, co? No tam już nie idę. Dawaj, idź. To z Daj drugiej mi to. strony, tu nie ma przejścia. Jak to nie ma? Co taka gruba jesteś? Przejścia nie ma. Wymyśla. O, cześć. Cześć, co Tylko jak to wygląda? Jo, nie? O, będzie się ciekawie wracało. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Jezioro? Łebskie. Łebskie to jest? Łebskie. Dobra, oni tu wchodzą. Łebskie jezioro. Piaski. Dobra, nie ma co, trzeba iść, nie? Szmot. No. To jak tu chcesz? Ciemność. Ciemność. Widzisz coś? Do ciebie. Tak wygląda ulica, po której idziemy. Pełna kałuż. A tak wygląda mój but. Domyślcie się reszty. A jeszcze 2 kilometry nas Siedem, czekają. Tak. Mały przystanek. Pod deszkiem. Jakiś tutaj był po drodze. Bo leje niemiłosiernie. Pada coraz mocniej. Oczywiście słoneczko zaczęło świecić, gdy zaraz wsiadamy do autobusu, nie? No dzisiaj się tak bardzo opalę, w ogóle przez te wakacje. Jedyne moje fajne, wolne dni. Mogę popatrzeć sobie chociaż na bociany. Albo na przejeżdżające samochody. Oni co robią na złość? Wszystko jest na złość. Nie mam pojęcia, gdzie jesteś. Też nie pokazuje? Jest Justka. Jak to mówi Arab. Tak. Nasz ostatni przystanek. W końcu. 65. Wypadniesz teraz. 68. 68? To mało. Bardzo mało. Wiem. No zobacz. Ale tak jak na helu. Chociaż. Ciekawe jak mocno ona się... miejsce. Jo. No wypaść, bardzo Coś mi ręku z kości bierze. Tam masz kolejną latarnię? To nie jest to. Nie, Ja też nie wiem. gdzie w głowę? Angry Birds tylko stoją i nic. Nie robią. One powinny robić tak... Nie. Achievement osiągnięty. Ty tak długo z tym próbowałaś?
Ja się patrzyłam w kamerę. Znaczy w to. Ale wymyślisz. Idziemy tam. się, co? Ostatnia zdobyta. Tak, udało Mała taka tam. Mało, jakaś ciekawa. Ale może... Idziemy znaleźć jakąś pamiątkę jeszcze. Tak. Tu masz. Czemu nie? Jak chcesz, to ci zrobię, no. Tak? Już nie idź tak tyłem w stronę morza, co? Proszę. Tak? Honey, też na pomnik naszej islandzkiej syrenki, jak wypucowana w pewnych miejscach. Nawigacja dla zabłąkanych przy pomniku, wokół pomnika, na pomniku, doskonale, tak jest. nie dam radości. O mój Boże. Aha, to jest most. To białe, a co ty myślałaś? Nie wiem. To będzie daleko ci nogi Ten też nieźle buja. No weź ją! Bując. Zabawki żyją. Zabawki kontratakują. To jest tory normalnie. No myślę, że my go nie widzimy. No mi się coś pomyliło chyba. W końcu na koniec naszej wyprawy. Już wracamy do domu. Jest piękne słoneczko. Oświetla nam drogę powrotną. On trzyma rybę, która pluje wodą. Ja myślałam, że to dziecko, a to jakiś stary facet. Faktycznie to jest ryba. No. Taki sobie ładny park, sobie spacerujemy po Słupsku. Ładny park, piękny. Fajnie jest. Teraz jedziemy do domu, mamy już bilet na SKM-kę. I koniec naszej przygody będzie, no. A na razie sobie spacerujemy. Wróciliśmy już, ale zanim się po prostu walniemy na łóżko, pokażemy Wam, co oprócz tego, że je zwiedzaliśmy, kupiliśmy. Brakuje Czopina. czupina. No jak gdzie tam był sklep? I nie mieliśmy za dużo czasu, żeby go szukać. I tam był sam las właściwie. Jesteśmy zmęczeni. Tak. Wielką podróżą. Tak. A jutro trzeba iść do pracy. No, No. trzeba. To co było fajne się skończyło. Ty i tak niedługo masz urlop. No. Fajnie, nie? Fajnie. No ale już sobie nie pojedziemy tam. No jeszcze chcemy pojechać do Malborka ewentualnie. No i wyślemy te nasze paszporty i dostaniemy nasze srebrne odznaki. Tak. I zostanie tylko już złota. Te złota, to trzeba jeszcze 3 zwiedzić zagraniczne, jakiekolwiek zagraniczne. Nie mamy pojęcia, gdzie chcemy, gdzie można je w ogóle zwiedzić. To my jedziemy spać. My już po drodze sobie byliśmy, normalnie tak. Żyjecie tam? Bo żyją. Dupa. Topa. Takie zbliżenie? Czemu takie zbliżenie? Start numer 1, tak? Boże, ale to się jara w środku. Ja już go trochę podniosę, bo jest.
Już leci? O w mordę, jak szybko. Pomyśl to życzenie. Co? Nie mam życzenia. Twoje życzenie poleciało. Nieźle się pali, co? Już się boję, że tam się coś podpali, zaraz spadnie. Pa, pa!